Se for no modo normal, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau. Ai, caralho. Toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau. Toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau. Toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau. Toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau. É o DJ Duarte, caralho. O DJ Teta é um cara sem limite. O DJ VMC vai partir pra É o DJ TN Beat, vida. Cê acha que cê é bom? Ela tá muito louca de lance maconha, tá doida pra se perder. Chega no bar, ela fica embrasada. Hoje ela